Hey, hey, you, hey, quand je suis avec Linox, on joue à je sais pas quoi, on va au parc, après on fait des touches, des cache-cache, on fait des vidéos avec Team World, c'est la même chose, donc croyez pas qu'il y a quelque chose. Car y a rien, on joue juste. Oh, je savais pas que ça filmait. De toute façon, je vais le sortir. Normal si tu la vois, c'est parce que je l'ai sorti. Allez, vas-y. J'en ai marre de rien pour ceux que j'en ai pas marre. Tu as cru à vous. Moi perso j'y ai pas cru. Y'a des gens qui aiment, je sais plus qui. J'ai envie de le dire mais je n'ose pas. Parce que en fait je sais pas c'est qui. Dis-le comme si c'est bien. Hey, quand je suis avec Ken Ninja on fait rien. Elle est pareil que Team World et Nox. Que Nox, Timo World, Nox, Timo Ape. On danse dans une bac à péo. Au parc on écoute de la musique. Avec Jules ça fait longtemps qu'on s'est pas vu. Parce qu'il est parti, je ne vais pas le dire. Parce que c'est confidentiel. Enfin je crois mais je sais pas. Vous m'avez compris, je dois pas le dire. Voilà pourquoi. Et bah je le dirai pas. Parce que j'ai pas envie. Et parce que je suis rien. Parce que j'ai pas envie. Parce que j'ai pas envie. Juste parce que j'ai pas le droit de juge. Hey.